הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ביצה דף ט' עמוד ב'. לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. האבן מיר געהאט די משנה אויף דף ט' עמוד א', בית שמאי אומרים אין מוליכין את הסולם משובך לשובך, אבל מטיהן מחלון לחלון, ובית הלל מתירין. דאס הייסט די משנה זאגט מיר אזוי, די מחלוקת צווישן בית שמאי און בית הלל איז, מעג איך פירן א לייטער פון איין שובך צום צווייטן? דאס הייסט איך מוז אנקומען צו מיינע גוזלות, איך מוז אנקומען צו מיינע פייגלעך, מוז איך ברענגען א לייטער, מעג איך גיין נעמען א לייטער און יעצט אראפברענגען מיינע פייגלעך לצורך יום טוב? בית שמאי זאגט ניין ס'איז אסור, בית הלל זאגט יא דו מעגסט יא. וואס איז געווען די מחלוקת? בית הלל געהאלטן שובכו מוכיח עליו, בית שמאי געהאלטן ניין, ס'זעהט אויס ווי להטיח גגו הוא בא. דאס איז געווען די מחלוקת אין די משנה דף ט' עמוד א'. אויף דעם זאגט די גמרא יעצט אזוי, מתניתין דלא כי האי תנא, זאלסט וויסן די משנה וואס מ'האט יעצט געברענגט, דאס גייט אבער נישט ווי די תנא ווי מ'גייט יעצט זעהן א ברייתא, דתניא. די ברייתא זאגט אונז אזוי, אמר רבי שמעון בן אלעזר, מודים בית שמאי ובית הלל שמוליכין את הסולם משובך לשובך. גיין אראפברענגען מיינע פייגלעך, נעמען מיין לייטער פון איין שובך צום צווייטן, נישט קיין שום שאלה, יעדער איינער האלט מען מעג דאס טון, סיי בית שמאי, סיי בית הלל. אין די משנה פריער האט מען געזאגט דאס איז די מחלוקת, דא זאגט מען די ברייתא ניין, דאס איז נישט קיין שום שאלה נישט, מודים בית שמאי ובית הלל שמוליכין את הסולם משובך לשובך, לא נחלקו אלא להחזיר, די שאלה איז נאר געווען צווישן בית שמאי ובית הלל, נאכדעם וואס איך האב געענדיגט, מעג איך צוריק שטעלן די לייטער אויפן פלאץ פון וואו עס קומט צו נישט? שבית שמאי אומרים אין מחזירין, ובית הלל אומרים אף מחזירין, און בית הלל זאגן יא, מעגסט עס אפילו צוריק שטעלן נאכדעם וואס דו האסט געענדיגט. און פאר דעם זאגט די גמרא, די ברייתא מיט אונזערע משנה, די צוויי זאכן גייען נישט צוזאמען. אין די משנה משמע געווען די שאלה געווען, קען איך בכלל צוקומען צו מיין שובך? דא אין די ברייתא די שאלה איז נאר, צוקומען אה אוודאי קענסטו צוריקקומען, אפילו לפי בית שמאי, די שאלה איז נאר קען איך עס שפעטער צוריקלייגן. און פאר דעם זאגט די גמרא מתניתין דלא כי האי תנא. יעצט די המשך פון די ברייתא גייט אזוי, אמר רבי יהודה, איז רבי יהודה קומט און ער איז מסביר די ווערט פון רבי שמעון בן אלעזר, במה דברים אמורים בסולם של שובך, דאס וואס מ'האט יעצט געזאגט, לכולי עלמא קען איך נעמען מיין לייטער, כ'קען גיין משובך לשובך, זאגט ער דאס איז אבער נאר ביי א לייטער וואס באלאנגט צו א שובך, ווי מ'האט שוין דערמאנט עטליכע מאל, ס'דא צוויי סארטן לייטער, ס'דא די לייטער וואס באלאנגט צו א שובך, ס'איז א קורצערע לייטער, נישט געמאכט צו ארבעטן דערמיט, יעדער איינער ווייסט ווען האסט אזא לייטער, די תכלית, די תפקיד דערפון איז, פשוט ארויפקריכן ארויף, אראפנעמען אלע פייגלעך, און דאס איז עס. שפעטער האב איך א ארבעטס לייטער, א הויכע לייטער, אזוי גיי איך ארויף אויפן צווייטן שטאק, וואס ליגט ביי מיך אינדערהיים, און דאס וויל איך ארויסברענגען. און אויף דעם זאגט רבי יהודה אזוי, דאס וואס רבי שמעון אלעזר האט יעצט מתיר געווען, אז איך מעג נעמען א לייטער משובך לשובך, דאס איז נישט ביי יעדע לייטער, דאס איז נאר בסולם של שובך. אויב האב איך דא א לייטער וואס איך זעה קלאר, דער מענטש קומט נישט דא קיין מאכן קיין ארבעט, דאס איז א לייטער פון א שובך, דעמאלטס מעג איך טאקע גיין און אראפברענגען מיינע פייגלעך. אבל בסולם של עליה, דברי הכל אסור. אבער אויב ס'איז א סולם של עליה, דאס הייסט ס'איז א ארבעטס לייטער, דעמאלטס זאגט רבי יהודה זאלסטו וויסן, לכולי עלמא דאס אסור. רבי דוסא אומר, ווייטער המשך פון די ברייתא, רבי דוסא זאגט אונז, מטיהן מחלון לחלון, מען מעג עס רוקן פון איין פענסטער צום צווייטן, אחרים אומרים משום רבי דוסא, אף מדדדין בו, מען קען עס אביסל ארום שטופן פון איינס אריבער צום צווייטן, הייסט אויפן פיס, מען רוקט עס אביסל און ס'טוט רוקן אביסל, אבער געהעריג רוקן מעג איך נישט. מ'וועט שוין זען באלד אויף וואס רעדט בכלל רבי דוסא. אבער על כל פנים לאמיר יעצט דא פארשטיין אביסל בעסער וואס טוט זיך. רבי שמעון אלעזר האט אונז מתיר געווען, איך קען נעמען א לייטער אראפברענגען מיינע פייגלעך, און דאס איז לכולי עלמא. קומט רבי יהודה און לייגט צו, יא, מעגסט טאקע נעמען, אבער נאר א לייטער וואס איז געווען א לייטער של שובך. און אויף דעם דערציילט די גמרא אזוי, בני רב חייא נפקו לקרייתא, די קינדער פון רב חייא זענען ארויסגעגאנגען אין די שטעטלעך דארט אין די דערפלעך, דארט ווי די מענטשן האבן די פעלדער, און כי אתו ווען זיי קומען צוריק, אמר להו אבוהון זאגט זיי זייער טאטע, כלום מעשה בא לידכם, איז עפעס אונטערגעקומען עפעס א מעשה, ביסט דאך געווען אין די פרעמד, לאמיר הערן האסט געהערט עפעס א דבר הלכה, אינטערעסאנטע שאלה אונטערגעקומען. אמרו לו האבן זיי געזאגט צום טאטן, יא, סולם בא לידינו, אונז האבן געהאט א מעשה פון סולם, א מענטש האט געהאט א לייטער וואס איז געמאכט געווארן צו גיין ארבעטן דערמיט, א סולם של עליה, און ער האט געהאט אונז געפרעגט, מעג מען נוצן דעם לייטער כדי אראפצונעמען די פייגלעך? והתרנוהו, אונז האבן עס מתיר געווען. אמר להם, דער טאטע האט זיך דערשראקן און זאגט צו זיי, ניין, צאו ואסרו מה שהתרתם, גייט שוין ארויס און גיי אסר'ן וואס דו האסט דא מתיר געווען, דו האסט פאלש גע'פסק'נט, נעמען א לייטער של עליה און אראפברענגען מיינע פייגלעך, דאס מעג איך נישט טון. די גמרא איז יעצט מסביר וואס איז דא די מחלוקת. די טאטע האט געזאגט ניין דו טארסט דאס נישט טון. זיי האבן פאלש גע'פסק'נט מען מעג עס יא טון. ווי איז געווען זייער ווי איז געווען זייער טעות אז זיי האבן אזוי גע'פסק'נט? און אויף דעם איז די גמרא מסביר אזוי. אינהו סבור מדקאמר רבי יהודה בסולם של עליה לא פליגי, מכלל דתנא קמא סבר פליגי. לאמיר אביסל בעסער מסביר זיין. ווען מען קוקט אן די ווערטער פון ר' שמעון בן אלעזר, זעט מען בעצם א זייער אפענע statement. ר' שמעון בן אלעזר זאגט אונז אזוי, מודים בית שמאי ובית הלל, שמוליכין את הסולם משובך לשובך. יעצט פון וועלכע לייטער רעדט ער? ער זאגט נאר את הסולם. פון וועלכע סולם רעדט ער? האבן אונז געזאגט, קומט רבי יהודה און רבי יהודה איז מפרש, זאלסט וויסן וועלכע לייטער מעג איך פירן משובך לשובך, דאס איז דווקא איינס וואס באלאנגט צו א שובך, אבער של עליה נישט. האבן זיי פארשטאנען ניין דאס איז נישט אזוי. זיי האבן פארשטאנען רבי שמעון אלעזר מיט רבי יהודה זיי קריגן זיך. ס'דא שיטת רבי שמעון אלעזר וואס ער האט געהאלטן מוליכין את הסולם, וועלכע סולם? יעדע אפילו עליה קען איך אויכעט גיין נעמען, כ'קען נעמען א סולם של עליה און איך קען עס גיין פירן פון איין שובך צום צווייטן אראפנעמען מיינע פייגלעך. און אויף דעם געקומען רבי יהודה און ער זאגט ניין, ענק מאכן א טעות, רבי שמעון אלעזר נישט אזוי ווייט האט בית שמאי ובית הלל מתיר געווען, זיי האבן נאר מתיר געווען אויף א סולם של שובך. דאס הייסט, מען האט דא א מחלוקת צווישן רבי שמעון אלעזר מיט רבי יהודה וואס האלט בית שמאי ובית הלל. איז בית שמאי ובית הלל נאר מתיר ביי א סולם של שובך, אזוי האט רבי יהודה געהאלטן, אדער ניין אפילו ביי א סולם של עליה אויכעט. און אזוי האבן זיי פארשטאנען דאס איז דא די מחלוקת צווישן רבי שמעון אלעזר מיט רבי יהודה. און פאר דעם איז די גמרא מסביר. מדקאמר רבי יהודה בסולם של עליה לא פליגי, פשט איז דארטן האלט יעדער איינער ס'איז אסור, אבער מכלל דתנא קמא סבר פליגי, ניין, אז ווייטער בית שמאי ובית הלל קריגן זיך אפילו ביי סולם של עליה. און פאר דעם האבן זיי מתיר געווען, אה, איך גיי דאך לפי רבי שמעון אלעזר, וואס ער האט דאך מתיר געווען, ווייל איך גיי דאך לפי בית הלל, און איך מעג נעמען אפילו א סולם של עליה, האבן זיי גע'פסק'נט פאר יענעם, מעג איך נעמען א סולם של עליה? האבן זיי געזאגט יא, לפי רבי שמעון אלעזר, וואס קריגט זיך מיט רבי יהודה, ווי ער איז זייער מסביר געווען שיטת בית שמאי אדער בית הלל, מעג איך עס גיין טון? און אויב אזוי, האבן זיי מתיר געווען. און אויף דעם זאגט די גמרא ולא היא, זיי האבן אבער א טעות געמאכט. רבי יהודה, טעמא דתנא קמא קא מפרש. ווען רבי יהודה קומט דא, קומט ער זיך נישט קריגן. רבי יהודה אומר איז נאר א הסבר, במה דברים אמורים, וואס האט רבי שמעון אלעזר געזאגט? וועלכע סולם? ער איז נאר מפרש. ער איז מפרש אז די היתר איז, אבער א סולם וואס באלאנגט צו א שובך, דארט מעג איך עס גיין אראפנעמען. אבער נישט אז עליה מעג איך, עליה איז אינגאנצן אסור. און פאר דעם זאגט זיי דער טאטע, ענק האבן גע'פסק'נט אז איך מעג נעמען א סולם של עליה, גיי שוין און זיי עס אסר'ן, גיי צוריק און זאג זיי אז ס'איז אסור. זאגט די גמרא ממאי ווי ווייס איך אז טאקע דאס איז דער ריכטיגער וועג? ווי ווייס איך טאקע אז רבי יהודה איז א הסבר אויף שיטת רבי שמעון בן אלעזר? זאגט די גמרא מדקתני מוליכין את הסולם משובך לשובך, ווייל דו קוקסט אן די לשון וואס רבי שמעון בן אלעזר נוצט, נוצט ער די לשון משובך לשובך. ער זאגט ואי סלקא דעתך בסולם של עליה פליגי, אויב ווילסטו מיר זאגן אז רבי שמעון בן אלעזר איז אפילו מתיר בסולם של עליה און ער האלט איך קען עס נעמען, אויב אזוי האי מוליכין את הסולם משובך לשובך, די לשון וואס ער נוצט וואלט ער געדארפט זאגן משובך לשובך, מוליכין את הסולם לשובך מיבעי ליה. די לייטער ליגט דאך ביי מיך אינדערהיים, ס'איז א סולם של עליה, ס'איז א ארבעטס לייטער, מען קריכט ארויף אויף דעכער דערמיט, און דאס מעג איך נעמען צו א שובך, מוליכין את הסולם, פון ווי? פון מיך אינדערהיים, לשובך צום ערשטן שובך. ווען דו רעדסט משובך לשובך איז דאך משמע אז ס'ליגט שוין דארטן, ווייל מ'רעדט דא פון א סולם של שובך, די שאלה איז נאר מעג איך טראגן פון איינס צום צווייטן. איז די פאקט וואס איך זעה רבי שמעון אלעזר נוצט די לשון משובך לשובך, וואס indicate צו אונז אז מ'רעדט דא טאקע פון א עליה, מ'רעדט דא טאקע פון א סולם של שובך, אלא לאו, וועגן דעם זעה איך קלאר אז הכי קאמר, של שובך אין, אז ער זאגט זאלסטו וויסן, של שובך לשובך מעג איך נעמען, דאס הייסט וועלכע לייטער, די לייטער וואס איז געמאכט פאר שובך מעג איך נעמען, אבער של עליה לא, אבער גיין נעמען פון עליה דאס קען איך נישט טון, און פאר דעם זאגט זייער זייער טאטע, גיי צוריק און זאגטס פאר יענעם דו האסט פאלש גע'פסק'נט. ואידך, די קינדער האבן געטענה'ט, ס'איז א זייער שיינע דיוק, דו ביסט מדייק, משובך לשובך, אה רעדט ער פון א סולם של שובך. זאגן זיי אבער ניין, מי קתני סולם של שובך, משובך לשובך קתני. וואלט ער געשריבן קלאר, מוליכין, עס איז מוליכין סולם של שובך, okay, וואלט געווען זייער קלאר. יעצט וואס ס'שטייט נאר משובך לשובך, קען איך דיר זאגן עס ליגט א אנדערע חידוש אין דעם, אפילו לקמא שובכין, אז איך מעג גיין פון איינס צום צווייטן, איך טרעף נישט אינעם ערשטן, קען איך. גיי צום צווייטן, טרעף נישט דעם צווייטן, דריטן, פערטן, אזוי קען איך אדורכגיין אלע זיינע, די אלע פלעצער וואו ס'קען זיין פייגלעך. און וועגן דעם זאגן זיי, דו ווילסט מדייק זיין די לשון, ס'איז א שיינע דיוק, אבער צו האבן פון דעם א קלארע ראיה, דאס קענסטו נישט ברענגען. איכא דאמרי איז דא אנדערע וואס זאגן די גאנצע מעשה איז געווען אביסל אנדערשט. אמרו לו היתר סולם של עליה בא לידינו. די שאלה איז געווען, מעג איך גיין בייגן א לייטער וואס איז געווען א לייטער של עליה, איך וויל עס צוקומען צו מיינע פייגעלעך דארף איך עס אביסל רוקן, א משהו, נישט געהעריג, אביסל אביסל לינקס אביסל רעכטס, אביסל אביסל ארומרוקן. דאס איז געווען די שאלה דא. והתרנוהו, און דאס זאגן זיי צום טאטן, די סולם של עליה רוקן פון איין שובך צום צווייטן, אוודאי דאס טאר איך נישט, נאר משהו געבן א רוק אביסל adjustment, דאס האבן מיר מתיר געווען, אין א סולם של עליה. אמר להם, און אויף דעם האט דער טאטע זיי געזאגט, צאו ואסרו מה שהתרתם, גיי שוין ארויס און אסר'ס וואס דו האסט דא מתיר געווען. ווייל אינהו סבור זיי האבן געמיינט, מאי דקא אסר תנא קמא קא שרי רב דוסא. זיי פארלייגן זיך יעצט אויף שיטת רב דוסא. לאמיר נאכאמאל אנקוקן אויף שיטת רב דוסא. רב דוסא זאגט אונז, מטהו מחלון לחלון. יעצט אויף וואס רעדט רב דוסא? אונז האבן נישט געוואוסט פון וועלכע סארט ער רעדט בכלל, און אויף וועמען רעדט ער. איז זיי פארשטאנען ווען רב דוסא קומט דא צו זאגן מטהו מחלון לחלון, האבן זיי פארשטאנען אז דאס גייט אויף רבי יהודה. דאס הייסט דו רבי יהודה וואס דו זאגסט יעצט, נעמען א סולם של עליה איז אפגעפרעגט מען קען דאס נישט טון, די איינציגסטע זאך וואס איך קען יא טון איז א סולם של שובך, אבער סולם של עליה לפי רבי יהודה איז נישטא וואס צו רעדן, האבן זיי פארשטאנען קומט רב דוסא און ער קומט יא מתיר צו זיין און זאגט ניין איך ווייס דו רבי יהודה האסט גע'אסר'ט א סולם של עליה, אבער דאך מטהו מחלון לחלון, אדער אחרים אומרים אף מדדין בו. וועגן דעם האבן זיי פארשטאנען אז רב דוסא קומט דא אויף מתיר צו זיין. איז יענער האט זיי געפרעגט, איך האב דא א סולם של עליה, מעג איך עס אביסל adjust ן? האבן זיי געזאגט יא, דאס איז שיטת רב דוסא. אויף דעם זאגט זייער זייער טאטע זאלסטו וויסן ולא ענק מאכן א טעות, מאי דקא שרי תנא קמא קא אסר רבי דוסא. דאס וואס ער האט דא מתיר געווען, רב דוסא באציט זיך אויפן היתר פון רבי יהודה. רבי יהודה האט דאך מתיר געווען און געזאגט זאלסטו וויסן אז א סולם של שובך מעג איך רוקן פון איין שובך צום צווייטן. און אויף דעם געקומען רב דוסא, זאגט רב דוסא ניין ניין ניין, נישט דא אזא זאך, איך מעג נישט רוקן קיין סולם של שובך, אינגאנצן נישט, וואס איך מעג יא טון, איז א משהו געבן א רוק, מטהו מחלון לחלון, אדער מדדין בו, אבער ער האט גערעדט פון א סולם של שובך, דאס הייסט זיי האבן געמיינט אז ער באציט זיך אויפן איסור, רבי יהודה האט גע'אסר'ט א סולם של עליה, קומט רב דוסא דאס מתיר צו זיין. זאגט זיי זייער טאטע ניין פארקערט, רב דוסא איז א חומרא, דאס וואס רבי יהודה האט מתיר געווען א סולם של שובך, קומט רב דוסא און ער אסר'ט דאס, און פאר דעם גיי שוין צוריק און זיי זאג פאר יענעם זאלסטו וויסן איך האב דא פאלש גע'פסק'נט, מען מעג נישט מתיר זיין א סולם של עליה, מען קען גארנישט טון דא, עס איז טאקע אסור. זאגט די גמרא ווייטער, אבל מטהו מחלון לחלון, געשטאנען די משנה, אין מוליכין, ווי די משנה האט אונז געזאגט, אין מוליכין את הסולם משובך לשובך, גיין נעמען פון איין שובך צום צווייטן האט די משנה געזאגט ניין דאס איז אסור, וואס יא, אבל מטהו מחלון לחלון, דאס הייסט קומען בית שמאי זענען מחמיר, שמחת יום טוב, ניין ער גייט מיר נישט אן, זאלסטו וויסן, להטיח גגו בא, ס'איז אסור, מ'קען נישט טון, מ'קען נישט מתיר זיין. בית הלל מתירין, בית הלל האבן יא מתיר געווען. אויף דעם זאגט די גמרא, אלמא זעה איך פון דא, גבי שמחת יום טוב בית שמאי לחומרא בית הלל לקולא. זעה איך זייער קלאר פון דא, זייער פשוט. ווער איז דער וואס איז מחמיר בית שמאי, זיי זאגן מעגסט נישט נעמען די לייטער פון שובך צו שובך. ווער איז דער וואס איז מתיר, ווער איז דער וואס איז מיקל? בית הלל. בית שמאי מחמיר, בית הלל מיקל. אויף דעם פרעגט די גמרא, דו זאגסט מיר לגבי שמחת יום טוב איז דא משמע בית שמאי איז די מחמיר בית הלל איז די מיקל, ורמינהי. השוחט חיה ועוף ביום טוב, זיי האבן דאך געלערנט, איינער וואס קומט דא שעכטן א חיה ועוף ביום טוב, און האט פארגעסן צוצוגרייטן ערד, בית שמאי אומרים יחפור בדקר ויכסה, קומט בית שמאי האבן געזאגט אה, נישט קיין פראבלעם, יחפור בדקר ויכסה, קענסט קומען, קענסט גיין גראבן, קענסט אלעס מאכן. בית הלל אומרים לא ישחוט, בית הלל האבן געזאגט ניין, אלא אם כן היה לו עפר מוכן מבעוד יום, אז דו האסט געהאט צוגעגרייטע ערד דעמאלס קענסטו, אנע צוגרייטן ערד קען איך נישט. איין מינוט, ווער איז דא די מחמיר ווער די מיקל? בית שמאי לאזט מיך גיין שעכטן אפילו איך האב גארנישט צוגעגרייט, יחפור בדקר ויכסה, אה שמחת יום טוב, בית שמאי איז מיקל. בית הלל, ניין ניין ניין, אלא אם כן יש לו עפר מוכן כירה, אלא אם כן היה לו עפר מוכן מבעוד יום. זעה איך בית הלל די מחמיר. א מינוט צוריק האסטו מיר געזאגט, ביי אונזערע משנה איז משמע, בית הלל איז די מיקל בית שמאי די מחמיר, און דא זעה איך פונקט פארקערט, בית שמאי די מחמיר, און בית הלל, בית שמאי איז די מיקל און בית הלל די מחמיר. אמר רבי יוחנן מוחלפת השיטה. וויל רבי יוחנן זאגן אה, מוחלפת השיטה. אונזערע משנה איז בעצם פארקערט. לעולם בית שמאי איז דער וואס איז מיקל, בית הלל איז דער וואס איז מחמיר. איי אונזערע משנה? אה אונזער משנה דארף מען אויסטוישן. בית שמאי איז דער וואס איז מתיר צו נעמען שובך לשובך, און בית הלל איז דער וואס אסר'ט צו נעמען שובך לשובך. דעם זאגט מיר מאי. דארף נישט צוקומען דערצו. דילמא עד כאן לא קאמרי בית שמאי התם, אלא היכא דאיכא דקר נעוץ. אז ס'איז דא א דקר נעוץ, דארטן האט ער מתיר געווען, היות מ'גייט דאך גארנישט עובר זיין צום סוף, ווי מ'האט שוין מסביר געווען, ס'איז נישטא קיין פראבלעם פון מוקצה, נישטא קיין פראבלעם פון חורש, נישטא קיין פראבלעם פון טחינה, נישטא קיין פראבלעם פון בונה, איז גארנישט געווען קיין שום פראבלעם. איז וועגן דעם זענען זיי טאקע מחמיר, זענען זיי טאקע מתיר. דאס איז נארמאל טאקע בית שמאי מחמיר, נאר אין אזא פאל וואס צום סוף איז גארנישט איבערגעבליבן, פאר דעם זענען זיי מתיר. אבל היכא דליכא דקר נעוץ לא, אבער ווען א פלאץ וואס נישט דא קיין דקר נעוץ, זענען זיי ווייטער מחמיר אזוי ווי ביי אונז וואס מען זעט בית שמאי איז מחמיר. אי נמי, אדער קען איך דיר זאגן עד כאן לא קאמרי בית הלל הכא, אלא דשבחו מוכיח עליו. די לייטער דאך א לייטער וואס ווייזט זייער קלאר ער גייט נישט דא ארבעטן, ס'איז שבחו מוכיח עליו, און וועגן דעם האט טאקע מתיר געווען, אבל התם לא, אבער דארטן האב איך נישט אזא היתר, דארטן האב איך נישט עפעס וואס ווייזט קלאר אויף, האב איך מורא, און פארדעם זאגט בית הלל איך דארף מחמיר זיין, און לעולם קען איך זאגן בית שמאי איז דער וואס איז מיקל, און בית הלל איז דער וואס איז מחמיר. דא, דא איז אנדערש, בית הלל האט א צד דא אויף מיקל צו זיין, אדער בית שמאי דארטן האט א צד אויף דארטן דארטן מיקל צו זיין. און פאר דעם זאגט די גמרא צו פרעגן א קשיא איינס אויפן צווייטן, קען איך נישט פרעגן קיין קשיות, און פאר דעם דערווייל איז אלעס גוט.